Hello friends, jotono lamsok phiro ani YouTube channel o. Tabuk khe bai ni logi college phaimani bai certificate nana hinwi. Hwnkhe bai bo phaikhe bai bai baksa no nogo thanai hinwi bag twijak. Norok bag nugwi mankha na, tabuk khe nongkhorlaikha college ni. Haiphano samung chaliya, college ni certificate manliya ta. Tabuk chwng thangwi tonglaiyo, actually dogan rogo hapjagwi tongo. Hwnkhe lernai tini mankheno. Yang petrol dam wngwi hai bike kolokma line basijak. Hwnkhe bai chwng certificate nana hwnmani tei koyek din pore se phaidi hinjago, hwnkhe manliya, loss wngkha ta phaiwi. Hwnkhe tabuk khe Samsung hapna nai tonglaio, earring naina bagwi. Ani bagwi nainai, ani bagwi ta hwnkhe scholarship hapjak bwla ani, hwnkhe mohai rangchak manwi rok narwkya, oni manwi rok paikha hwnkhe manga rang thango, mulo toro khe ta, hwnkhe rangchak rini rini dam bo bari tongo hwnkha hwnkhe paisinai hai ta. Hwnkhe tabuk manwi paiwi nongkhorlaikha, ani dogano bo hapjagwi tongo khe bai. Hwnkhe tabuk khe bai kwthwng painani hinwi kwthwng pai tonglaio. Hwnkhe tabuk khe ri painani hinwi kisa Vishal market o hablaimani. Hwnkhe ri rok kisa nanai, hwnkhe kisa kitchen ni manwi rok bo nanai, bai kisa mohai bati kolok nanai pho hwnkhe painai ta. Hwnkhe tei onyo rok bo kaham mankhe nanai. Hwnkhe nai tongdi norok bo chwng tamo tamo pailaikha. Hwnkhe o karai bai hamjakha, hamjak phano naliya, dam miliya hai wngwi. Ani jaga rogo ba oboni dam saimaya, haiphano dam wngwi nalailiya omono. Hwnkhe tabuk khe flask nanai hinwi kaisa nakha, dam kwlai wngwi tongo khe naiphikha. Hwnkhe tabuk khe nokni bagwi kaisa chamuch naimani set soita de bwswk tongo hwnkhe nakha abo bo. Hwnkhe bai khe omo tharuk kathi set nakha. Hwnkhe tabuk khe bill khaina hinwi line o bachajak borok kwbangma pura. Hwnkhe tabuk khe chwng chini yang ni bus gari kakha, hwnkhe mayo khurkha hinwi kisa tamo chana de hin obo kisa chamani. Adino pura nokha bo naithok naisikdi. Aswk clean wngwi naithogwi tongo. Nokha pura thas wngsukha adino. Ang khe to mohai naithok rok, nokha naithok rok hwnkhe mar kheno bwkha srango, norok bo atwi wng sabaidi comment khai. Satung side o achugwi pura mwkhango satung mangsi nangsio. Tabuk khe almost no sokpaikha, mane Bishalgarh o sokpaikha ta, chini para Bishalgarh side. Tabuk chini yang ni gari se kakha. Tabuk khe passenger pungwi thangwi se tonglaikha chwng. Hwnkhe nogo sokpaikha, nogo sokpaiwi gari nokha hwnkhe no nogo habwi no video se khai tongjakha, nokha naithogo hinwi. Hwnkhe tabuk khe nogo sokpaikha, nogo sokpaima pore eko omo bai ni chwrai kha, hwnkhe bono bini mano khatangya de hinwi swngma se bo. Kunu jawab riya, khatangya ta bo kagwi tongmankha hwnkhe ba. Hwnkhe hasing se thwngma tongsio. Mane borok se kwrwi hwnkhe ba nogo, kebo kwrwi hwnkhe ama masa tongmani bo eko. Samung pailiya wngwi mairok lamo, hwnkhe bom tongo, hwnkhe bono nai tongmaya ta. Hwnkhe mo khe bo tolani para ta, mai khuio hinwi chai tongmani. Phungo mai chai nongkhormani se hwnkhe ba sabung mai chai hwnkhe mai khuya diba, hwnkhe paratha chai tongkha ta. Sano jorao bahai khe mai chai mansinai, hwnkhe mono chawi bohok sumui tongkha. Mo khe chini wak, wak kwtal paio hwnmani naina phaio. Hwnkhe mo khe buini swi se sin rok bawi tongkha. Mama songni swi ta hwnkhe borok khe nok sei onyo para thangkha. Hwnkhe oro total soita swi bwsa tong pho. Tabuk khe chini wak kwtal no ada chama bani bahai hinwi wak ada ri tonimani. Ang wak ada rwna selai si hamsugo ta ang wak rok hwnkha hwnkhe. Hwnkhe ta khe hor rok bo wngkha bwla, hwnkhe tal rok kisa nai tongmani baire o video rok khaina rwmani ri kha ta oro no clip. Ta khe horni mai chai tonglaio chwng. Hwnkhe ang mai chakha hwnkhe ani bai sitra se do dol rok, hwnkhe mai chakhe moso bukurok kona kona tonwi rio ta. Sitrai tongo amtwi hinkhe mairang. Tak bono chwng mai chai tono bai ni bwsano bai chai tono ta. Aswk phone ulta nai tongo bo. Hinkhe tolok tini bagwi omsong sinai video chwrai karnai tongo bai hambai.